Kadum kar beng long. Hini video ke alo non ki mi lunar jan. Karma production presentation ke bonda pon lunar jan. Lunar jan men ka alo ko an lo ni. Totang ti pini ke labang su lunar jan apu tak le full detail lang isinang. Totang ti video le start lo nang. Labang su lunar jan long chapa jana bang phula ke nonam che thangklong actor alang li men ke thari friends rong hang. Alang li phan le tum labang su lunar jan long. Alang nu chapa jan thai iglong ji. Lapen labang su lunar jan long chapa jana bang phi laki arji ki men nai parok pi actress alang li men ke sami sum siri bordoloi alang li phansta melutum labang su lunar jan long alang chapa jan te ilong ji alang li ke labang su lunar jan halo ke chengsi na chapa jan lo ilitum kar bi lunar jan long lapen nonam che thangklong mate chapa jan thek nai actor alang li men ke thare arbin terang alang li phansta melutum labang su lunar jan long alang chapa jan te ilong ji ko an lo ni labang sulun jir geluntung belai khen lo asike jumin nai alun se potum alun to men kala lo ruby ronghang lapen nandi teron labang su lunar jan of han direction ke bidona bang fomen kala lo jitul timung labang su lunar jan of han mok ne bidon mate editing bang fomen kala lo dipjoti mojandar nantung labang su lunar jan mate video album nan tum lang iji boti official Karma production present YouTube channel long silang tum lang ilong po labang su channel long mesen lunar jan mate video album kelang mid doi ko la sinan tum labang su channel long humri damik tha na tum ason ka ke kar beng long open nonam che thangklong a video mate actor actress video lang iberete na tum handshake channel official han saka pinon lapen lai tanang pidoning non lapen kom leng tokenam chining non pinia video last week ang ton lo ko ruang thu